Dewch i ni fyddio. Diolch yn ei ti unwaith eto o Dduw am y fraint o gael dod ger dy fron. Ni'n cyflwyno yn hamser i'th ofal di. Ni'n galw arna ti dywallt y lan ysbryd arno mi. Ddod i'n plith i'n nerthyn i'n ein haddoliad. Bendithia diogela ni nawr. Ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant i'n harglwydd Iesu Grist. Amen. Croeso yn gwasanaeth ar ôl yr oedfa. Fe fydd na baned drws nesaf yn y neuadd. Fe fydd yn hoedfa nesaf pan awn Sul am hanner o'r wedi 3. Hefyd, i'ch atgoffach i o'r gynhadledd haf fydd yn agosau ymhen rhai wythnosau diwedd Gorffennaf ac yn falch i gallu cyhoeddi yn ystod yr oedfa Gymraeg fe fydd Mr Geraint Jones o Drefor yn pregethu ni ar pnawn dydd Iau am hanner o'r 4 yn ystod y gynhadledd. Gadewch ni ganu emyn rhif 3, y drydydd emyn, tra'r ein heistedd, tra fod y casgl yn cael ei gymryd. Emyn rhif 3, molianed i chelderau'r nef yr arglwydd am ei waith a cherdded sŵn ei foliant ef trwy'r holl ddymderau maith. Rhif 3, gyn i aros ar ein heistedd. Yn darlleniad o Epistol Paul at y Galatiaid, yr ail benod. Galatiaid, yr ail benod, gan dechrau darllen yn yr adnod gyntaf. Yna wedi 4 blynedd ar 10, yr eithim Drachem i fyny Jerusalem gyda Barnabas, gan gymryd Titus hefyd gyda mi, ac mi aethym i fyny yn ôl datguddiad ac fynegais iddynt yr efengil, yr hon yr wyf yn ei phregethu ymhlith y cenhedloedd,
ond o'r neilltu i'r rhai cyfrifol rhag mewn un modd fy mod yn rhedeg yn ofer, neu ddarfod i mi redeg. Eithir Titus yr hwn oedd gyda mi, ei fod yn roegwr, ni chymhellwyd chwaith i enweidi arno, a hynny oherwydd y gai frodyr a ddygasid i mewn, y rhai a ddeithant i mewn i ysbio ein rhyddid ni yr hon sydd gennym yng Nghrist Iesu fel yn caethiwent ni. I ba rai nid ymroesom trwydd ar ostyngiad, naddo dros awr, fel yr arhosau gwirionedd yr efengil gyda chwi. A chan yr rhai a dybyd ei bod yn rhywbeth, pa fath gynt oeddynt, nid yw ddim i mi, nid yw Duw yn derbyn wyneb dyn, canis yr rhai cyfrifol ni chwanegasan ddim i mi. Eithir yn y gwrthwyneb, pan welsant darfod ymddiried i mi am efengil ydi enweidiad, megis am efengil yr enweidiad i Pedr. Canis yr hwn oedd yn weithredu yn nerthol yn Pedr i apostoliaeth yr enweidiad, a nerthol weithredoedd yn ofinnau hefyd tuag at y cenhedloedd. A phan wybi Iago a Chephas ac Ioan, yr rhai a dybyd ei bod yn golofnau, y gras a roddwyd i mi, hwy a roddasant i mi ac i Barnabas ddeiau dwylo cymdeithas, fel yr elem ni at y cenhedloedd a hwythau at yr enweidiad. Yn unig ar fod i ni gofio'r tlodion, yr hyn hefyd y bîm i ddiwyd i'w neithir, a phan ddaeth Pedr i Antiochia, mi a i gwrthwynebiais yn ei wyneb am ei fod i'w feio. O blegyd cyn dyfod rhai oddi wrth Iago, fe a fwytaodd gyda'r cenhedloedd, ond wedi iddynt dyfod fe a giliodd ac ei neilltiodd ei hun oddi wrthynt, gan ofni'r rhai oedd o'r enweidiad. A'r Iddewon eraill hefyd a gyd rhag grithiasant ag ef, yn gymaint ac a dygwyd Barnabas hefyd yw'r rhagrydd hwy. Eithir pan welais i nad oeddynt yn iawn droedio at wirionedd yr efengil, mi a ddywedais oedd Pedr yn ei gwydd hwy oll. Os wyt ti a thi yn iddew yn byw fel y cenhedloedd, ac nid fel yr Iddewon, paham yr wyt ti yn cymell y cenhedloedd i fyw yn Iddewaidd? Na ni yr rhai wrth naturiaeth ydym Iddewon, ac nid o'r cenhedloedd yn bechaduriaid. Yn gwybod nad ydys yn cyfiawnhau dyn trwy weithredoedd y ddeddf, ond trwy ffydd Iesu Grist. Nynau hefyd a gredasom yng Nghrist Iesu, fel yn cyfiawnhau'r trwy ffydd Crist, ac nid trwy weithredoedd y ddeddf, o blegyd ni chyfiawnhau'r un cnawd trwy weithredoedd y ddeddf. Ac os wrth geisio ein cyfiawnhau yng Nghrist, yn caid nynau hefyd yn bechaduriaid, a ydyw Crist am hynny yn weinidog pechod na ato Duw. Canis os wyf fi yn adeiladu drachefn y pethau ddistriwiais, yr wyf yn fy ngwneithur fy hun yn droseddwr. Canis yr wyf fi trwy'r ddeddf wedi marw i'r ddeddf, fel y byddwn fyw i ddiw. Mi a groeshoeliwyd gyda Christ. Eithir byw ydwyf, eto nid ma fi, ond Christ sydd yn byw yno fi. Ar hyn yr ydwyf yr awr hon yn ei fyw yn y cnawd, ei fyw yr ydwyf trwy ffydd mab Duw, yr hwn am carodd ac ei dodes ei hun droso fi. Nid wyf yn dirymu gras Duw, canis os o'r ddeddf y mae cyfiawnder, yna y bu Christ farw yn ofer. Bydd y bendit Duw ar ei air, sanctaidd ef. Gyda'ch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn i ti unwaith eto Dduw am y fraint o gael dod ger dy fron ac yn gallu dod yn hyderus, yn gwybod fod derbyniad, fod croeso unig gan ein bod yn dod trwy heiddiannau dy fab a'n gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist. Ein bod yn dod wedi'n gwisgo a'i gyfiawnder ef, a'i berffeithrwydd ef, iddo ef gyflawni yr hyn oll oedd yn angenrheidiol ar ein cyfer ni. Ac felly o Dduw trwy ei fuddod ef, trwy ei berffeithrwydd, trwy ei farwolaeth ef, y gosb a gymerodd e ar y groes yn ein lle ni. Trwy ei atgyfodiad ef, iddo brofi, iddo goncro'r bedd a Satan, iddo ddelio a phechod unwaith ac am byth. A trwy hyn oll i ni yn gallu dod at y ti, yn diolch i ti am y ffordd yr wyt ti wedi ddarparu ar ein cyfer ni. Yn diolch am y llwybr sydd wedi hagor i'r nefoedd, am y ffordd yr wyt ti wedi peri ein bod ni'n gallu gweld ein pechod, ac o Dduw yna gweld yr hyn a wnaeth Iesu Grist trosom. I ni yn diolch am yr hodd o ffydd i ymddiried ac i gredu yno ti. Ac felly o Dduw i ni yn galw yno ti i ddod lawr i'n plith. Unwaith eto, i ni'n galw i ti i ddod i'n bendithio ni yn ein hoedfa, i'n cynhesu'n cylon, ein helpu ni i ddod i'r pwrpas i dy ddyrchafu di, i dy foliannu di. Cymaint o Dduw sydd gennym i ddiolch i ti amdano, cymaint i dy ddyrchafu di, goriwch pob enw arall. Does dim enw arall
gellir ei ddyrchafu ar wahân i ddenw di. Ac felly o Dduw, i ni yn gofyn i ti'n helpu ni i wneud hyn mewn modd sydd yn gywir, sydd yn iawn, sydd yn urddasol, sydd yn barchus, a byddwn yn dod ger dyfro mewn parchedig ofn, yn sylweddoli pwy wyt ti, dy fod yn Dduw holl alluog, ac eto yn dadnefol arno. Helpa ni o Dduw i ddod fel plant, ond hefyd i ddod fel plant sydd yn ofni di mewn ffordd parchus a chywir. O Dduw, helpa ni fod yr hyn yr wyt ti am i ni fod. I ni yn galw arna ti felly i weithio ni'n plith. Gad i ni brofi y tywalliad o'r ysbryd glân. I ni'n diolch o Dduw ein bod ni wedi profi cyffyrddiadau yn y gorffennol. I ni wedi darllen am ymweliadau. I ni wedi darllen yn dy air am y ffordd yr wyt ti yn dod lawr ar dy bobl. Ac o Dduw, i ni yn galw am hyn unwaith eto. Gad i ni brofi yr awel honno o'r nef. Gad i ni brofi dy lawd rymus di ar waith yn ein plith. I ni'n gwybod o Dduw, does dim gobaith i ni heb hyn, does dim dyfodol i'r eglwys yn y wlad hon, ond i bai ti ymyrryd rhywbryd o Dduw. I ni'n gweld yr safiad yn gwanhau o sil i sil. Ac ein bod ni yn trysthau ac yn digaloni yn aml oherwydd y gwendid i ni'n gweld ynom ni ac yn yr eglwys, i ni hefyd yn gwybod dy fod ti yn Dduw sydd yn holl alluog ac dim ond dweud y gair sydd yn rhaid i ti wneud ac gall yr holl wlad gael ei droi ben i weired ar ymrantiad. Felly o Dduw tyrd, dweud y gair, o'r gorchymyn, galw ar bobl i ddod o dywyllwch i oleuni. Tyrd, bendithio ni nawr, bendithio'r diwrnod, yr holl y ddydd o Dduw, gad i ni wybod cyffyrddiad o'r nef trwy gydol y dydd ar y wythnos sydd o'n blaenau ni. I ni meddwl am yr cyfnod haf a'r gynhadledd ac yn meddwl am yr oedfan ac yn arbennig yr oedfa Gymraeg. Nawr o Dduw wrth i ni feddwl ymlaen, i ni'n gofyn i ti baratoi a bydde ti yn gweithio ar y eneidiau ac yn ei dwy'n at y ti dy hun. Felly o Dduw, bendithio ni nawr, tyrd i'n plith. Tywallt y lan ysbryd arno, mae gad i ni brofi o ddagosatrwydd. I ni'n gofyn hyn oll felly, trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Gydwch ni ganu emyn rhif 141, yr Iesu'n ddilai am gwared o'm gwai, a chibodd fy mywyd, maddeuodd fy mai. 141 gawn ni sefyll i'w chanu.
Fydd am testyn o Galatiaid yr ail benod ac adnod 16. Galatiaid penod 2 adnod 16. Yn gwybod nad ydys yn cyfiawnhau dyn trwy weithredoedd y ddeddf, ond trwy ffydd Iesu Grist. Neu hefyd a gredasom yng Nghrist Iesu fel yn cyfiawnhau'r trwy ffydd Grist, ac nid trwy weithredoedd y ddeddf, o blegyd ni chyfiawnhau'r un cnawd trwy weithredoedd y ddeddf. Un ffordd sydd i'r nefoedd. Dychmygwch petai hwnna'n cael ei chyhoeddi ar yr teledu. Dychmygwch petai'r cyfryngau yn clywed y frawddau gyntaf yna. Mi fydda yna le, ond i fydda yna. Yng Nghymru bod y fath beth yn cael ei ddweud. Mae un ffordd sydd i'r nefoedd. A'r fod hyn yn gwbl groes hyn y mae crefyddwyr a phobl y byd yn ei feddwl a'i gredu, dyma y mae gair Duw yn ei ddatgan. Does dim trafodaeth. I ni mewn oes, ond ydyn ni. Trafod yw popeth. Hyd yn oed o fewn eglwysi efengylau. Wrth gwrs, mae yna le i gael trafodaeth i helpu'n gilydd, ond mae yna rhyw bwyslais anhygol wedi dod ar drafodaeth. Mae pobl eisiau clywed eu llais eu hunan. Mae pobl eisiau pobl eraill i clywed eu llais eu hunan, i ddangos faint maen nhw'n gwybod, faint maen nhw yn ei ddeall, neu ddim yn ei ddeall, fel i ni'n darganfod mor aml. Does dim trafodaeth i'w gael yn y mater yma. Dyw e ddim yn fater i'w drafod, dyw e ddim yn fater o farn. Dyw e ddim yn bosib i ni ddod lan gyda'n damcaniaethau ni ar beth yw Cristnogaeth a beth yw'r ffordd i'r nefoedd. Yn yr ganrif diwethaf, gellir dadle mai dyna beth mae mwyafrif o capeli yn ei gredu, ac i chi meddwl mwyafrif o bobl sydd yn proffesu Cristnogaeth, hyd yn oed y rhai efengyloedd felly, mi fydden nhw'n meddwl, na, mae yna lawer o ffyrdd i'r nefoedd. Mae yna sawl ffordd i gyrraedd y nefoedd. Ond nid felly mae gair Duw yn ei ddatgan. Fe ddwedodd Paul, mae e'n datgan yn ddigon eglur yma yn ei lythyr at y Galatiaid. Mae dim ond un ffordd sydd i'r nefoedd. A be ni'n gweld yw, nid oes na wahaniaeth rhwng Iddewon na'r cenhedloedd, yr un yw y broblem. Yr un yw'r ateb, yr un yw'r ffordd i'r nefoedd. Yr holl freintiau cafodd yr Iddewon, a gellir dweud am rai sydd yma heddi a rai ni'n nabod ac wedi bod yn yr eglwys, sydd wedi cael y gwahanol breintiau o glywed yr efengyl, o gael eich magu ar eilwyd grefyddol Cristnogol yn clywed y gwirioneddau a'i gweld ar waith. Hyd yn oed nhw, yr hyn i ni'n addysgu yw, yr un yw'r broblem sydd ganddyn nhw, a'r rhai sydd erioed wedi bod mewn capel o'r blaen. A'r un yw'r ddarpariaeth gan Dduw, ac un ffordd sydd yna, un ffordd sydd wedi bod erioed. Un ffordd sydd i'r nefoedd. Does dim trafodaeth. Os fysa rhywun yn dweud, wel, beth am ni gael trafodaeth am y peth? Mi fysa ni'n dweud, na, dydyn ni ddim yn mynd i drafod e. A mae ddim yn dweud, wel, dyna i chi rhywun sydd yn ben galed, rhywun sydd yn styfnig, rhywun sydd yn meddwl ei hun. Ond na, dyma beth y mae gair Duw yn ei ddweud yn gwbl glir. A dyna'n gweddi ni o'r diwedd y byddai'n cenedl fach ni sydd wedi bendithio gymaint dros y blynyddoedd yn dechrau gwrando a sylweddoli. Mae dim ond un ffordd sydd. A does dim trafodaeth, a falle bod pobl yn cael eu tawelu am eiliad a sylweddoli, dydyn ni ddim eisiau gwybod eich barn chi, dydyn ni ddim eisiau clywed beth yw damcaniaethau pobl gwahanol crefyddau'r byd neu o fewn Cristnogaeth, y mae gair Duw yn gwbl glir. Na i ddarllen y testyn eto. Bron iawn gellir dweud, does dim angen pregaeth ar yr adnod hon. Bron iawn allwch chi ddweud, wrth gwrs i ni'n mynd i bregethu arni. Ond gellir dweud, darllen gair Duw fan hyn, a mae hwnna'n ddigonol. Gwrandewch ar yr adnod yma. Yn gwybod, nad ydys yn cyfiawnhau dyn trwy weithredoedd y ddeddf, ond trwy ffydd Iesu Grist. Ninnau hefyd a gredasom yng Nghrist Iesu fel yn cyfiawnhau'r trwy ffydd Grist, ac nid trwy weithredoedd y ddeddf, o blegyd
a mae'n dweud eto, ni chyfiawnheir un cnawd trwy weithredoedd y ddeddf. Un ffordd sydd yna, ac mae'n gwbl glir fan hyn. O, mor bwysig yw i ddeall hyn a chredu hyn. Wel, hoffwn i edrych ar y broblem yn gyntaf ac yn ail yr hodd ac yn olaf yn drydydd y derbyn. Yn gyntaf y broblem, petawn ni yn mynd ati i gasglu data. Mae hwn yn rhywbeth cyfoes yn dweud, mae'n rhywbeth mae gymaint o bobl yn dwlu arno. Casglu data. Mae addysg bron iawn, dyna yw addysg bellach, yw casglu data. I ni'n casglu data trwy'r amser ac yn ei roed y rywle ac yn dod i ryw ddarganfyddiad anhygol ac yn y blaen ac mae'r arolygwyr yn dod mas ac yn dweud mae rhaid i chi gael data, pob math o data. O petawn ni'n mynd ati i gasglu data ac yn gwneud ymchwil ar yr hyn am ei dyn yn ei feddwl yw'r broblem fwyaf i ni'n wynebu heddi. Petai ni am ddarganfod hynna. Beth yw y broblem fwyaf i ni'n wynebu yn yr oes i ni'n byw yn ddi heddi? Dyna atebion bydde yn dod i'r wyneb. Gellir casglu'r data o amryw ffynonellau, wrth gwrs. Byddwch chi'n gallu mynd ati yn gyntaf drwy siarad â phobl. Dyna un ffordd ardderchog o gasglu data yw siarad â phobl. Yn gyntaf mynd at y pobl ar y stryd. A casglu ganddyn nhw ac yn rhoi rhyw holiadur fach syml iddyn nhw. Beth yw y broblem fwyaf? Mae gwleidyddion yn gwneud hyn bob chydig o fisoedd cyn rhyw etholiad mwyn meddwl sut allwn ni newid ein polisïau ni mwyn perswadio pobl i bleidleisio dros ni. Ac felly maen nhw'n casglu'r wybodaeth yma. Wel, dychmygwch chi, petawn ni'n gofyn i bobl ar y stryd sydd ddim yn mynd i gapel, beth y mae'n nhw yn ei tybio yw y broblem fwyaf. Wedyn, petawn ni'n mynd i'r capeli. Heddiw, tybiwn ni, byddwch chi gallu mynd i ble bynnag yng Nghymru i gapeli, os oes na oedfa yn yr hwyr, dwi ddim yn credu fydd na heddi, siwr o fod ni wedi hen golli'r oedfa hwyr, felly bydd rhaid i chi fod wedi mynd yn y bore, neu ryw amser cyfleus sy'n siwtio pobl. Dim yr i gynnar mwyn nhw godi'n i gynnar, dim yn sbwylo i amser cinio, ac yn sicr ddim sbwylo'r gêm yn y pnawn. Ac felly maen nhw'n newid i amseroedd nhw. Ond petai chi'n gallu ffeindio capel sydd ar agor heddi yng Nghymru, ac yn mynd i'r capel gyda'ch clipfwrdd a'ch papur ac yn gofyn y cwestiynau ac yn rhoid yr ymatebion, casglu'r data. Beth yw'r broblem fwyaf i chi'n meddwl sydd yn gwynebu ni heddi? Mi fydd fe'n ddiddorol gweld beth. A petawn nhw dim ond cael rhoi un ateb. Gallech chi fynd hefyd trwy anfon holiaduron i weithfeydd amrywiol. Ond ni fyddwch chi'n gallu gwneud hwnna? Gallu mynd i'r gwahanol swyddfeydd, ysgolion, ysbytau. Mae yna ymchwil ac yn y blaen, allech chi fynd ar hyd a lled o wlad. Siopau ac yn y blaen, ac yn gofyn iddyn nhw, be maen nhw'n credu un broblem fwyaf cymdeithas. A casglu'r data o bob man, o'r strydoedd, o'r capeli, o'r swyddfeydd, o weithfeydd amrywiol. Ac yna edrych ar y teledu a gwrando ar y radio, ac yna bod yna rhywun sydd yn gallu casglu'r gwybodaeth o'r rhaglenni teledu a gwrando ar y radio a'r newyddion ac yn dod i'ch casgliad chi. Beth o hwnna i gyd yw'r un peth sydd yn dod i'r wyneb yw y broblem fwyaf ni'n gwynebu heddi. Papur y newydd. Ond ydyn nhw'n adlewyrchu barn dyn o'r hyn a wel yw broblem fwyaf dyn. Be fydde ein casgliadau ni? Wel, dwi'n credu fydde yna lawer yn dweud. Y broblem fwyaf i ni'n gwynebu heddiw yw afiechyd. Falle'r amgylchfyd. Dyna maen nhw'n credu yw'r broblem fwyaf. Rhaid i ni ddelio gyda'r amgylchfyd. Rhaid i ni ailgylchu, rhaid i ni protestio, rhaid i ni cael gwared ar y llygredd, achos ni fydd yna fyd ymhen canrifoedd os i ni'n cario ymlaen fel hyn, ac mae'n affes fawr, ond oes na? Ac mae yna lot o ymdrech yn mynd mewn i'r peth. Mae yna bobl yn protestio ac yn mynd ar filltiroedd o deithio ac yn pob math o bethau falle'n dod y petrol i fynd ar y gorymdeithiau yma hefyd. Ac i ni'n gweld pobl yn ei cyhyddo nhw'r agrydd ac rhaid i ni ddelio gyda y broblem amgylchfyd. Neu salwch oherwydd amgylchfyd. Mae yna fwy o salwch a mae hwnna'n broblem. A mae yna fwy o afiechydon. Afiach i'w gael yn y byd yma oherwydd y llygredd.
falle bydd yr rhai yn dweud y poen corfforol neu meddyliol yw problem fwyaf yr oes i ni'n byw ynddi. Y boen a ddaw o salwch neu trwy drais neu difaterwch neu greulondeb, tlodi. Bydd yna lawer yn dweud tlodi yw'r problem fwyaf byd i ni'n gwynebu heddi. Rhyfeloedd, tor cyfraith yw'r problemau mwyaf. Dwi ddim yn gwybod be fydd y pobl yn dweud, mae'n dibynnu beth sy'n effeithio nhw fwyaf. Ond byddwn ni'n tybio un o'r rheina fydda fe. Allai ddim dychmygu dim byd arall. Falle diffyg y tlodi'n dod oherwydd diffyg swyddi, pob math o bethau, dwi ddim yn siŵr beth arall, bydd yna rai bethau dwi wedi gadael allan, siŵr o fod. Ond fedrai fentro dweud hyn, ni fydda yna fawr dim sôn unrhyw le am y gwacter sydd yng Nghalon Dyn. Fydda neb yn dweud beth yw pwrpas bywyd. Fydda neb yn dweud hynny. Allai ddim dychmygu pobl y stryd yn dweud hyn. Bydda neb yn dod fyny gyda'r hwn yn yr data ni'n ei gasglu. Yr ymwybyddiaeth nad ydw i yn iawn ger bron Duw. Pwy fydda'n dweud hynny? Dywed Paul wrth yr Effesiad, yr hyn y mae angen i bawb i glywed. Yr hyn y mae angen i'r byd glywed, yr hyn yw ei problem fwyaf, y broblem fwyaf. Mae'n dweud yn Effesiau 2:3, ac yr oeddem ni wrth naturiaeth yn blant digofaint megis eraill. Dyna'r broblem fwyaf i ni'n wynebu, ond does fawr neb yn sôn amdano. O, mae yna bwyllgored i'r ri, o, mae yna protestio di'r ri, ond neb yn protestio am yr un broblem fwyaf. Does neb yn mynd ac yn holi'r llywodraeth ac yn dweud beth am hwn. Hyd yn oed Cristnogion yn protestio'r llywodraeth fod hyn a'r llall yn anghywir, fod cyffuriau yn anghywir, bod hyn a'r llall, bod eisiau gwneud mwy o bethau i helpu'r tlawd ac yn y blaen. Os i ni am protestio'r llywodraeth, beth i ni am ddweud ydyn nhw? Dwed wrth y brif weinidog, yr wyt ti'n bechadur ac mae'r holl wlad yn bechaduriaid. Dyna beth sy'n eisiau protestio amdano, dyna beth sy'n eisiau arwyddo'r ddogfen. Dyna beth sy'n mynd i newid cymdeithas yw delio gyda'r broblem. Os yna feddyg yn gweld rhyw glaf ac mae'n dweud na roi rhyw dablet i ddelio gyda'r boen, dyna chi feddyg ofnadw, mae'r meddyg gorfod darganfod beth yw'r achos y boen. Beth yw pwrpas protestio i'r brif weinidog am ryw faterion allanol a ryw broblemau ymylol cymdeithas? Pa mae'r broblem fwyaf yn dinistrio enaid i tragwyddoldeb. Dyma beth mae Paul yn dweud, yr oeddem ni wrth naturiaeth yn blant digofaint megis eraill. Mae yna broblem gennym. Y mae dyn o dan condemniad Duw. Dyna beth sydd eisiau pobl i wybod. Dyna beth sydd eisiau pobl yn Llundain i wybod. Dyna beth sydd eisiau pobl o'n llywodraeth ni yma yng Nghymru i wybod, yn y Senedd yng Nghaerdydd. Dyma beth yw y neges fwyaf hanfodol iddyn nhw i glywed, i ni oll o dan condemniad Duw. Na, mae hwnna'n broblem. A'r rheswm i ni o dan condemniad Duw yw oherwydd ein pechod. Dyna'n problem ni. Oherwydd ein bod wedi ein geni yn bechaduriaid ac oherwydd hyn i ni yn pechu ac oherwydd ei bod ni'n pechu i ni o dan condemniad. Mae'n ddigon hwydd yn diwedd. Os ydych eisiau helpu cymdeithas, os ydych eisiau gwella pethau, newid pethau, wrth gwrs allwch chi edrych ar y pethau ymylol hynny, a maen nhw'n gallu bod yn bethau reitha mawr. Ac mae sneb yn gwadu bod nhw'n broblemau, ond nid dyna'r brif broblem. Y brif broblem yw ein bod ni yn bechaduriaid. Ac oherwydd ein bod ni'n bechaduriaid, i ni'n pechu. Ac oherwydd ein bod ni'n bechaduriaid, i ni o dan condemniad Duw. Nawr mae hwnna'n broblem. Ac yn y cyflwr yma, nid oes gan ddyn heddwch a Duw. Ac felly amhosibl yw i ddyn fwynhau, gwir fwynhau, hyd yn oed y pethau mwyaf naturiol o law Duw. Nid yw dyn yn gwybod sut i fwynhau. Dwi ddim yn gallu mwynhau. O, fe fi na lawer yn mwynhau pynhawma yng Nghymru. Falle fydden nhw'n mwynhau heno, falle ddim, dwi ddim yn gwybod. Ond os fydden nhw'n mwynhau trwy yfed a goryfed, ac os na fydden nhw'n mwynhau, fydden nhw'n yfed mwy mwyn trio anghofio'r boi maen nhw'n mynd trwy ddo.
A fydd hwn yn parhau wyt trwy gydol yr wythnos a'r misoedd sydd i ddod. Ond dydy dyn ddim yn gwybod sut i fwynhau y pethau mwyaf amlwg, mwyaf naturiol o law Duw. Dim hyd yn oed y tywydd neu'r golygfeydd neu'r gwyliau neu beth bynnag yw y teulu. Dyw dyn ddim yn gwybod sut i wir fwynhau. Mae e'n meddwl ei fod ond ni all dyn wir fwynhau. Gan fod ganddo fe broblem. Y problem mwyaf dyn yw hyn, nad yw yn gyfiawn a'i fod o dan condemniad Duw. Tra fod dyn o dan condemniad Duw, mae e'n amhosibl iddo fyw i'r pwrpas y criw. Mae'n amhosibl iddo i gallu byw bywyd i'r llawn. Fel y mae gair Duw yn ei ddisgrifio. Mae'r byd yn meddwl bod pobl yn byw i'r llawn. Be maen nhw'n golygu yw yn byw i bechod ac i chwantau'r cnawd. Ond i wir fyw, ni all dyn gwneud hynny achos y mae o dan condemniad. Tra fod dyn o dan condemniad, mae yna broblem ganddo. A mae'r mwyafrif llethol ddim yn gwybod fod ganddyn nhw broblem. Dyn nhw ddim yn sylweddoli fod ganddyn nhw broblem. Mae Job 9:2 yn dweud hyn. Yn wir, mi a on mae felly y mae. Canys pa fodd y cyfiawnheu'r dyn gyda Duw? Nawr dyma'r broblem. Un peth yw dod i weld beth yw'r broblem efallai. Ond mater arall yw pa fodd y cyfiawnheu'r dyn gyda Duw. Mae rhaid ni ddod i sylweddoli'n gyntaf beth yw'r broblem. Ond mae'r datrysiad y broblem yn broblem arall yn diwedd. Mae'n arwain ni at broblem arall. Y broblem cyntaf yw ein bod ni yn bechaduriaid ac felly o dan condemniad. A fel mae Job yn dweud, ni'n arwain ni broblem arall. Canys pa fodd y cyfiawnheu'r dyn gyda Duw? Dyna'r broblem nesaf. Mae dyn dros y cynrifoedd wedi ymdrechu a'i holl nerth i ddelio. A dwi'n wedi deall y broblem gwreiddiol ei fod yn bechadur. Ond mae'n gwybod bod yna rhywbeth o'i le. Dyma beth sy'n yn wir. Mae dyn yn gwybod fod yna rhywbeth yn bod, ond dwi ddim yn gwybod beth sy'n bod. Mae wedi ei greu ar linad elw Duw, felly mae'n gwybod fod yna rhywbeth mwy i fywyd. Mae'n gwybod ei fod i addoli Duw. Mae'n gwybod rhywbeth, ond dwi ddim yn ei ddeall. Dwi'n gallu rhoi ddim yn ei eiriau, ond mae yna rhywbeth yn yr is-ymwybod yn weilodio neu enaid yn dweud wrtho fe, nid wyt ti'n iawn, ond mae'n rhedeg i ffwrdd o'r peth. Ond ambell waith, mae yna rai yn dechrau meddwl yn annifyr gyda'i hunan ac yn meddwl mae rhaid bod yna rhywbeth mwy i fywyd na hyn ac yn trio darganfod ac yn trio gwella i sefyllfa ac yn trio lleddfu'r boen a'r gwacter ac yn trio cael heddwch a Duw. Maen nhw'n sylweddoli bod na Duw ac yn meddwl, mae rhaid fi trio delio gyda'r broblem. Dwi ddim yn deall beth yw'r broblem. Ond mae gen i ryw ymwybyddiaeth o broblem a mae rhaid fi wneud rhywbeth amdano fe. A dyma beth ni wedi gweld dros y cynrifoedd, blynyddoedd. Ond dyma'r ateb i ni'n gweld fan hyn. Dyma'r sefyllfa ni'n ei wynebu. Lyc 10:29 either fe yn ewyllysio ei gyfiawnhau ei hun. A ddywedodd wrth yr Iesu, a phwy yw fy nghymydog. Ond sylwch ar y dechrau yna'n Lyc 10. Ond dyma beth ni'n di gweld dyn yn ceisio wneud. Either fe yn ewyllysio ei gyfiawnhau ei hun. Ac yn gofyn cwestiynau. Falle welwn ni rai yn mynd mor bell â hynny. Mae hwn fel myrddionau cyn ac ar ôl yn mynd ati ymdrechu i ddelio gyda'r broblem, i grefyddwyr sydd wedi creu crefydd ei hun, yn gweithio'n galed i gadw rheolau, cyrraedd rhyw safon y gobeithiant y bydd yn ddiogel. Ond dyna beth ni'n gweld, dyna yw crefydd yng Nghymru bellach. Crefydd newydd iawn, mae e'n newydd iawn. Dwi ddim yn feiblaidd. Falle gewch chi eiriau o'r Beibl, falle gewch chi adnodau o'r Beibl. Mae'n dibynnu pa gyfieithiad gewch chi, ond nid yr athrawiad y Beibl yw mae wedi moderneiddio, mae wedi addasu i siwtio'i bywydau nhw. Maen nhw wedi dewis a dethol y rhannau a'r straeon bach neis maen nhw'n hoffi, ac anwybyddu'r gwir neges ac yn dod â rhyw fath o grefydd cysurus maen nhw'n ei hoffi, sydd yn ei dyrchafu nhw fel pobl dda sydd
sydd yn byw yn foesol, dyna'r crefydd maen nhw wedi greu. I rai sydd wedi clywed am gyfraith Duw, maen nhw'n mynd ati i geisio gadw y gorau fedra nhw. Mae yna rai nhw'n y fwy crefyddol yn dweud, mae Duw wedi rhoi orchmynion i ni, ac maen nhw'n trial i gorau glas i gadw at y gorchmynion. Ac yna chi'n clywed am eraill, mae'n rhai agweddau o grefyddau yn mynd ar berer undodau. Ac yn ymwneud ag arteithio corfforol hyd yn oed. Mae yna rhai yn rhoi poen i'r corff, pob math o ffyrdd, i brofi eu bod nhw'n ceisio Duw. Ond yr hyn a wyddwn yn ymarferol ac yn ôl gair Duw yw fod rhain oll yn methu. Mae'r broblem mor fawr, mae mor ddifrifol, mae yn farw mewn pechodau a chamweddau. Dyna beth ni'n dysgu. Ni all dyn cyffroi ei hun, ni all wneud dim i wella ei sefyllfa, ni all gyrraedd y safon y mae dyn o dan condemniad yw. Dyna'r broblem. Ac mor bwysig yw sylweddoli beth yw'r broblem. Allwn ni ddim mynd ymhellach na hynny. A falle bethau rhai crefyddol yn gwrando ac yn fodlon oedi cyn mynd yn nghanol i rhagfar nhw ac yn gwylltio ac yn gwrthod gwrando mwyach. Dyma i chi her i chi'r crefyddol sydd yn ceisio creu eich crefydd eich hun. Dyma i chi her i chi. Gweddiwch y weddi yma, o Dduw graslon, ac o'r llygaid fenaid i weled fy angen am Grist. Neu allwn roed mewn ffordd arall, o Dduw graslon, ac o'r llygaid fenaid i weld fy angen, i weld fy mhechod, i weld y broblem. Ond dyna beth yw'r peth cyntaf. Dyna her i chi. Dwi'n gwybod dros y blynyddoedd cael pobl ifanc yn dod i gwrdd ac yn sawl ddiwedd yr oedfa'n dweud wrthyn nhw, dyma her i chi, gweddiwch y weddi hon. Ond o'n i'n gwybod, wrth edrych ar wynebau, fentra nhw ddim gweddio'r weddi. Achos yr oedden nhw'n gwybod ac yn nabod pobl oedd wedi, ac i Dduw ateb y weddi, a dangos i pechod. Ond roedden nhw eisiau pechod. Roedden nhw eisiau'r byd. Ac felly doedden nhw ddim eisiau gweld y broblem. Dwi eisiau mwynhau, maen nhw'n dweud, ond dyna chi her. Dyna chi her i'r crefyddol. Dyna chi her i broffeswyr y ffydd Gristnogol hyd yn oed efengylaeth. Gweddiwch y weddi, mynd, o Dduw graslon, dangos i mi i'r broblem. Dangos beth yw fy mhroblem i. Yr un yw'r broblem i'r holl fyd. Yr un yw'r broblem yn gwledydd y byd. Os ewch chi unrhyw le, i ganol rhyw goedwigoedd trofannol, ewch chi i ganol rhyw ddiffeithwch anialwch, ewch chi i ganol rhyw wledydd cyfoethog, ewch chi ardaloedd llawn rhyfeloedd, ewch chi unrhyw le, ewch ar hyd eich strydoedd Caerdydd heddi. Yr un yw'r broblem. Ac petai nhw'n sylweddoli hynny. Wel, gyda ni symud ymlaen yn ail yr rhodd. Wel, mae'r rhodd yw'r hyn sydd yn datrysiad o'n problem mwyaf. Ond ydyw yn hyfryd gwybod, achos gan amla y mae crefydd, os yn cydnabod problem, mae'r datrysiad dyw e ddim yn rhodd fel arfer. Mae rhaid i chi wneud rhywbeth. Mae rhaid chi dalu rhywbeth. Mae rhaid chi roi rhywbeth yn y coffre mwyn i'r eglwys dyfu fod yn gyfoethog. Mae'n rhyfedd ond yw i ddweud bod y datrysiad yn rhodd sydd yn rhad. Yr hyn sydd ei hangen arno'n fwyaf yw cyfiawnhad. Dyna beth sydd angen ni, i fod fel petawn ni mewn sefyllfa nad ydym wedi pechu. Mwyn mynd i'r nefoedd, rhaid i ni fod yn gyfiawn, rhaid i ni fod yn berffaith. A dyna'n broblem ni. Dyna ni all di neu ddatrys yn ein erth ei hun. Mae'r broblem yn mynd yn waith ond dyw e. Mae'n dweud wrth y crefyddol, dyw eich crefydd chi ddim yn ddigon da, dyw eich gweithredoedd chi ddim yn ddigon da. Mae'n rhaid i chi fod yn gyfiawn, a fedrwch chi ddim eich cyfiawnhau eich hunan. Mae'ch pechod yn rhy fawr. Ond yng ngair Duw cawn glywed i Dduw ddarparu'r union hyn sydd ei hangen arnom. Fe ddarparo Duw y cyfan, fe welwn o'r cychwyn, wrth iddo roed ei gyfraith i ni. Pan roddodd Duw ei gyfraith yn gyntaf i ni, yn ytrach na bod yr union beth y cred un gall fod y gymorth iddo, mae rhai crefyddwyr yn meddwl fod y gyfraith yn helpu ni. Dyw e ddim yn helpu ni i un cyfiawnhau ni i'r gwrthwyneb, mae'r gyfraith yn ein condemnio ni.
fel un heb obaith. Nid oes modd i ni, i unrhyw un o ni, ei gadw. Y mae pob un ohonom yn dod yn fyr o'r safon, ac amhosibl yw i ni ddod yn agos at y safon. Mae ein gorau wedi ei lygru a phechod. A mae rhaid i ni sylweddoli hynny. Ond rhoddodd Duw y gyfraith i ni fod yn ysgol feistr, i'n dysgu ni o'n cyflwr, i ddangos i ni'n pechod pa mor fyr ydyn ni'n dod o'i safon ac bod angen help arnom ni, fod angen cymorth arnom ni. Os ydych chi'n dal i fyny ymdrechu yn eich nerth eich hun i gyrraedd y safon, yna ymdrechu fyddwch chi. Petawch yn cael miliynau o filynyddoedd, yr un byddai eich cyflwr, byddwch chi'n dod yn fyr. Ydych chi'n credu petai rhyw addewid i cael ei rhoi i chi, y cewch chi 1000 o flynyddoedd i fyw. Hefyd yn sal ac hefyd yn rhy hen i gallu wneud dim byd, a'ch meddwl yn iawn, a dim afiechyd yn amharu arnoch chi, a cyfle i chi gyrraedd y safon, a bod chi'n gallu ail fyw bob diwrnod mwyn gwella. Ydych chi'n credu fydd hwnna'n gweithio? Mi fyddai'r mwyafrif ond ni'n gorfod cydnabod gwaith fyddwn ni. Mi fyddwn ni wedi hen roi'r ffidil yn y to. Achos fedrwn ni ddim cyrraedd perfeithrwydd. Dyna'r safon mae Duw wedi osod i ni. Yr safon i'r nefoedd yw perfeithrwydd llwyr. Rhaid i ni fod yn berffaith. A dyna broblem arall i ni, petai, a dwi ddim yn bosib i unrhyw ddod yn agos i fod yn berffaith am eiliad, ond beth am yr holl dor cyfraith cyn hynny? A beth am yr holl dor cyfraith ar ôl? Fyddwn ni'n atebol am bob un ohonyn nhw. Ac felly mae'r sefyllfa'n dienus yn drychu nebys. Ond dyma yw gras. Fe ddarparodd Duw y feddyginiaeth i'r broblem. Y mae e'n cynnig ein cyfiawnhau ni i roi'r hyn sydd yn gwbl angenrheidiol i ni. Ac i'r pwrpas yma, yr anfonodd Duw ei unig anedig fab i'r byd. Dyma yw'r neges. Ni'n gweld beth yw'r broblem. Ond dyma'r datrysiad. Cafwyd rhodd. Iohan 3:16, canes felly y caro Duw y byd, fel yr rhoddodd fe ei unig anedig fab, fel na choller pwy bynnag a gredo ynddo ef, ond caffael ohono fywyd trygwyddol. O anfonodd ei fab i ddod ac i ddarparu'r hyn sydd yn gwbl angenrheidiol. Fe ddaeth Iesu Grist i gyflawni'r gyfraith yn ein lle. Dydyn ni ddim yn gallu cadw un rhan o'i gyfraith, ond fe gyflawnodd yr Iesu y cyfan. Y mae yn cyfrif i ni, cyfiawnder ei fab, fel petai ni wedi cadw'r gyfraith, dyna i chi rhodd. Iesu Grist oedd yr un a gadwodd pob rhan o'r gyfraith. Fe oedd yr un bu fyw bywyd gwbl lan, pur, sanctaidd, fe sydd wedi gwneud y cyfan. Fe yn unig sydd wedi bodloni gofynion y tad. Fe hefyd a aeth i'r groes a chymryd y gosb am ein methiant ni gadw'r gyfraith. Mae wedi gwneud y cyfan. Fe a dalodd y pris am ein rhyddid ni. Fe sydd wedi gwneud y cyfan. Dyna chi rodd i'r datrysiad. Mae'r broblem yn anferth. Fedrwn ni wneud dim byd i'n helpu'n hunan. I ni'n farw yn ein cymweddau, ni'n frwnt, i ni'n dod mor fer o safon mae Duw yn ei rhoi. Ond fe anfonodd Duw y tad ei fab, ac fe ddath ei fab i'r byd yma, ac fe gyflawnodd e'r cyfan. Fe ddywedodd fe na i fyw y bywyd perffaith yn ei lle nhw, fe fydd fy nghyfiawnder i yn ei gorchuddio nhw'n llwyr. Am rodd, am gariad. Y mae ein pechodau ni yn cael ei gyfrif ar Grist, fel petai fe oedd yr un oedd wedi pechu, ac nid ni. Ac yna mae'n rhoi o'i gyfiawnder i ni, y clogyn o'i berffeithrwydd yn ein gorchuddio yn llwyr. Fi'n cofio sawl gwaith ar nos Sul yn clywed yn had yn pregethu, ac sawl gwaith yn clywed yn disgrifio'r siaced oedd e'n gwisgo, ac yn rhoi'r darlun ac yn dweud ein siaced ni yn llawn brynt ni.
llawn pechod, yn llawn anfoesoldeb, yn llawn chwant, yn llawn casineb, a bob math o bethau, ac yn dod mor fyr o'r safon, ac yn meddwl bod ni'n gallu dod yn agos i'r nefoedd, yn gwisgo'r fath glogyn, ac yna wrth i'r enau dod a droed y groes, ac yn dweud dwi'n frwnt, dwi'n euog. Ac fod Cris yn dweud, ho i mi dy glogyn di, a mae e'n ei roed ar y groes, ac mae'n rhoi ei glogyn o'i berffeithrwydd iddo fe, ac i chi'n dod ac yn gwisgo clogyn siaced newydd. Ac nawr mae'r siaced yma'n berffaith, yn bir, yn sanctaidd. Dyna beth sy'n digwydd. Mae Iesu Gris yn cymeryd ein pechod ni, ac yn rhoi o'i gyfiawnder ef i ni. A trwy gwneud hyn, y mae Duw y Tad yn datgan, nawr ein bod ni yn gyfiawn. Ef sydd wedi darparu'r cyfan. Mae'r cyfan yn rodd. Gras yw'r cyfan. Rhufeiniaid 8:33. Pwy ar ry ddim yn erbyn etholedigion Duw? Duw yw'r hwn sydd yn cyfiawnhau. Beth yw crefydd yn ein gwlad ni? Beth yw crefydd gwledydd y byd? Dyn sydd yn cyfiawnhau. Fi fawr. Fi fawr sydd yn cyfiawnhau. Edrychwch beth dwi wedi wneud. Newch yn siŵr bod chi'n nodi lawr ar ryw ddogfen hanesyddol o'r holl weithredoedd da dwi wedi wneud, o'r holl elusennau dwi wedi helpu, o'r holl weithredoedd cariadus dwi wedi wneud, o'r holl amser dwi wedi aberthu i helpu eraill. A fi fawr, edrychwch, fi sydd yn cyfiawnhau fy hun ger bron Duw. Mae'n amlwg dyn nhw ddim wedi gweld eu pechod. Fedrwn ni ddim cyfiawnhau'n hunan. Duw yw'r hwn sydd yn cyfiawnhau. Does dim sôn yma am i ni gadw'r gyfraith, fel y dull o gael ein cyfiawnhau. Duw sydd yn datgan ac fydd arparodd ef y ffordd trwy anfon ei fab i gyflawni'r hyn oll oedd yn angenrheidiol. Nid yw Paul yn dweud nad oes lle i weithredoedd o gwbl. Mae gweithredoedd yn bwysig iawn. Ond nid ydynt yn bwysig o gwbl yn ein hachubiaeth, yn ein cyfiawnhad. Datganiad sydd yma. Duw y Tad yn datgan ein bod yn gyfiawn trwy'r hyn a wnaeth ei fab trosom ni, Iesu Grist, ei gyfiawnder ef yn llwyr. Fe ddarparodd e'r cyfan yn ei fywyd. Fe ddarparodd e'r cyfan ar y groes wrth gymryd y gosb. Ac wrth iddo atgyfodi o'r bedd, fe brofodd iddo fod yn fuddugoliaethus. Wel, gadewch i ni symud yn olaf, yn drydydd at y derbyn. Yr hyn a wyddom yn ymarferol ac yn ysgrythurol, nid pawb sydd yn cael ei cyfiawnhau. Nid oes modd ennill y cyfiawnhad yma chwaith. Ni allwn berswadio Duw ein cyfiawnhau oherwydd rhyw ymdrech neu weithred a wnaethom. Mae hwnna'n hurt yn diwe. Petai hynny'n bosib yna bydd rhaid i air Duw ddweud hynny. Mae trwy ein gweithredoedd y cyfiawnheir ni. Felly does dim byd fedrwn ni wneud. Be mae gair Duw yn dweud yn syml, yn gwybod nad ydys yn cyfiawnhau dyn trwy weithredoedd y ddeddf, ond trwy ffydd Iesu Grist. Nid ei hefyd a gredasom yn Grist Iesu fel yn cyfiawnheir trwy ffydd Grist. Ac nid, mae'n pwysleisio fan diwedd, nid trwy weithredoedd y ddeddf. O blegyd, mae'n pwysleisio fe eto, o blegyd ni chyfiawnheir un cnawd trwy weithredoedd y ddeddf. Ni ellir ei ddatgan yn fwy eglur nac yn fwy manwl. Ni allwn ennill cyfiawnhad, ond fe allwn ei dderbyn. Dyna be mae'n dweud, fe allwn ni dderbyn cyfiawnhad. Yr rhodd yma. Fel y mae ein llaw yn ymestyn allan i dderbyn hodd. Felly trwy law ffydd gallwn dderbyn yr hodd o gyfiawnhad. Yn wir gallwn ni ddweud hyn, y mae'r llaw, y ffydd yn rodd hefyd. Y mae Duw yn galluogi ni roed ein llaw allan. Y mae'r cyfan yn rodd. Fe sydd wedi agor ein llygaid i ddangos i ni'n broblem. Fe sydd wedi dangos i ni Crist ar y groes. Ac yna wrth i ni dderbyn. Fe sydd yn tywys yr enaid a droed y groes. Fe sydd yn peri fod yr fraich yn ymestyn allan. A fe sydd yn rhoi yr hodd o ffydd i ni. Mae'r ffydd mae'n sôn fan hyn. Nid rhyw gredi yn y pen yw e. Mae'n rhodd. Mae'n rhodd am ddim. Mae'n gwbl o ras.
Y mae Dyw wrth i ni ddod at droed y groes, a fe sydd trwynerth yr ysbryd glân yn arwain yno, ac yna mae'n rhoi rhodd i ni gredu. Ac mae'r enaid yn gallu ymddiried fod yr hyn oll y mae Iesu Grist wedi wneud drosto fe. Yn gwybod nad ydys yn cyfiawnhau dyn trwy weithredoedd y ddeddf, ond trwy ffydd y Iesu Grist. Dyna be mae'n dweud. Ni chyfiawnhau'r un cnawd trwy weithredoedd y ddeddf. Rhaid cael ffydd. Ac mae'r ffydd yn rodd. Nid yw yn golygu ein bod yn gwbl ddiymadferth. Mae dal rhaid i ni gredu. Mae dal rhaid i ni edifarhau. Mae yna gorchymyn yma, mae yna ddisgwyliadau yma, ond dyma i chi'r dirgelwch. Mae'r efengil yn dirgelwch. Fedrwn ni ddim i esbonio fe mewn rhyw eiriau manwl, fwy manwl na sydd fan hyn. Mae rhaid i ni ddod lawr a plygu ac addoli, achos mae yn dirgelwch. Mae dal rhaid i chi gredu. Mae dal rhaid i chi ddod at droed y groes. Ond eto i gyd, mae'r cyfan o ras. Mae'r arglwydd yn galluogi i enaid i wneud hyn. I ymddiried yr hyn a wnaeth Iesu Grist trosto. Ei fod yn ddigonol i gadw fy enaid o gondemniad. Y condemniad dwi'n ei heiddi. A fod ymddiried bod beth mae Iesu Grist wedi wneud yn fy mynd i'n cadw i o uffern tragwyddol. Dyna be mae'r gair yn dweud. Nid oes dim byd yn ni sydd yn ein gwneud yn heiddiannol o'r bendithion yma. Mae'r cyfan o ras am rodd. Rodd sydd ar gael i bob un a ddaw yn waglaw at droed y groes. Ond nid yw y cwestiwn yma'n dod i'n meddyliau pan yn meddwl am y ddarpariaeth, y datganiad, yr rhoddion yma. Pam ydych yn ymdrechu i gyrraedd safon sydd y tu hwnt i chi? Ac ar eich pen eich hun, yn eich nerth eich hun. Pam? Pan y mae Dyw wedi darparu'r cyfan eisoes. Dyw e ddim yn gwneud synwyr, mae'n dangos i chi mai dirgelwch i'r cyfan. Y bydd yr arglwydd yn dod lawr ac yn gweithio'n rymus trwy nerth yr ysbryd glân yn agor llygaid y deillio. Fedrwn ni ddim i'w wneud e. Ond dyma her i chi. Byddech chi yn fodlon gweddio'r weddi syml yna. Ddiw graslon. Agor llygaid fe enaid. Gad i mi weld beth yw'r broblem. Gad i mi ddeall beth yw'r broblem. Dyna'r man cychwyn. Ac yn ar ôl gweld beth yw'r broblem, gad i mi weld beth yw'r datrysiad, gad i mi weld beth yw'r ateb i'r broblem. Ac yn wrth i chi weld yr ateb, bydd yr ysbryd glân yn peri, bydd yn tywys yr enaid at droed y groes. Ac wrth ddod at droed y groes, fe fydd yr adnodau fel hyn yn atseinio yn eich pen chi. Na fydd yr arglwydd yn troi'r un enaid i ffwrdd yr hyn oll a ddaw ata fi. Nes bwria fe fy maill byth. Mae yn croesawu pawb sydd yn dod. Yr rhai sydd yn dod yn llwythog ac yn flinderog. Heb obaith yn y byd. Yn llawn bryntni. Yn dod at droed y groes. Ac wrth ddod y byddwch chi'n cyffesu. Fedrai ddim achub fy hun. Fedrai ddim gyrraedd y safon. O byd trigarog i'm. Ac fe fydd yn trigarhau. Fe fydd yn cymryd eich pechod chi ac yn hoelio i'w groes. Ac yna fydd yn rhoi o'i gyfiawnder i chi ac fe fyddwch chi'n gyfiawn yng Nghrist Iesu. Yn gwybod. Nad ydys yn cyfiawnhau dyn trwy weithredoedd y ddeddf, ond trwy ffydd Iesu Grist. Nid nai hefyd y gredasom yng Nghrist Iesu fel yn cyfiawnhau'r trwy ffydd Grist. Ac nid trwy weithredoedd y ddeddf, o blegyd ni chyfiawnhau'r un cnawd trwy weithredoedd y ddeddf. Gadewch i ni weddio. Ddiw graslon i ni yn galw arno ti, weithio yn rymus yn ein plith ni. Mae'r broblem yn anferth, ac mae'r broblem cymdeithas, gwledydd y byd, y tu hwnt i unrhyw beth i ni'n gallu ymgyffred. Ond i ni yn gwybod hyn o Dduw, mae'r broblem yw'r pechod, ac ei bod o dan condemniad y diwdod. Ac felly o Dduw, i ni yn gweddio, y byddi di trwy dy ras yn gweithio, y cawn weld unwaith eto, dy law ar waith yn rymus, yn agor llygaid y deillio, iddynt weld ei hangen,
ac iddynt weld ei hangen am Grist. Tyrd bendithion ni nawr, i ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein Harglwydd Iesu Grist. Amen. Mae gadewch ni orffen ein gwasanaeth trwy ganu'r emyn rhif 465, 465, Pererin wyf mewn anial dir yn crwydro yma a thraw, ac yn rhyw ddisgwyl bob yr awr fod ti fy nhad gerllaw. 465 gewn ni sefyll i'w chanu. Nawr bydd wedi ras ein Harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth.